For today's video, I will be teaching you on how to play Feliz Navidad using 3 chords. At ano yung mga chords na yon? Ito ay ang mga F, yan, G7, and C. For F, ito ang F natin, and top. First fret, second string, then second fret sa pinakataas. This is letter F. Then, G7 naman natin, first string, dun pa rin. Then, itong sa second string, ito. Then, baba. Parehas lang po yung ating ring finger and middle finger sa second fret. So, this is G7. And lastly, C. So, ang C natin sa third fret sa pinakababa. So, ulitin lang natin, bali 2 beses natin gagawin ang C. Okay? So, let's try. Feliz Navidad. Feliz Navidad. C again. Feliz Navidad. Prospero años, felicidad. Hold, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Again, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad.